Kardom Karbi Anglong pini puthot niliwang tulon nalitum kaching hon mati kelang bomba channel la Karbi teach 2.0 along lapen aprangsi kadu kawe la nili video mati nili channel long kedo mati kelang ara doan panstame nili pen Kardom pajriglo Kardom lapen on kelang bom nalitum la Karbi teach 2.0 channel lang se subscribe rilang pula la subscribe ikta la dak subscribe tok di lapen la so dung het dak belar jan tadi dak ta berpon igra all set data lalu pulte monon pini le kapre ka video le upload stame nang le tom balong notification nang le da pranya fanno lapen pada dependen pinia video puthak le chan polo nang pinia video bang kini link si VORENG AWARSAI LASO puthak sini le than pachini pon ikpo lapen nang le tom video ke cheng pen ki jo download te chini po copy a job ma matekan ans vacancy doma job location kunat mal hai nang le tom details pen video long thek ponong po lasinang litum Karbi teach 2.0 channel long damra batlaing sibag nang litum dak video hai hui check dam ikta athema important a video nang litum dak dukok ta thek lasi upward chipi pe nang litum la video bang check dam igo nang litum matel lang dam igo nang litum just a videos tameni li pinang an ke upload ponlo lapen pinang anamuni tumelang talang lo lapen chini te chini lo lasi non akimilang pol nang litum check dam ra lang dam igon dak video ni lipinang an upload lo video lasi lason dak tha video long veria fana litum tingni ne pen nili nang thana sona litum subscribe ikor channel abang lapen poder de pen kai ke son la intro lang pon ingnang intro lang de pen video le cheng pon philanang tangte intro lang igon lapen a job amen bang kenali tum dak thek pon long pola pen pena anamuni tume chini pota hai lo la se pena anamuni tume chini lang polote nali tum lang ego mate dak details bang nali tum hani lina pik lang pon ek pola dak as nali tum video ki cheng pen ki jotan lang ola lo pol chini pola pen chini tum ta do ota hai lang lasi kado ka ve madule la so video lang sta me nali tum share ek tha Karbi Anglong arlo mate ning hang tum 2 mine vacancy bang ala an do os tame long le bang ka fregram la si kadu ka veta ning hangi mine ke claim na si nalitum apor chi pipen nalitum majir po jerpi ka chinghon courting jirtum han share ikta asi problem pen video le cheng ponlo na nile dak details ban than pon ikpo asi approximately tum dak job amen bang nalitum dak thek ponlo i nile dak na piklang pon ikpo nalitum han dak nalitum la thek pon loi nil dak color bang change phak po thema red color pot nil dak green wi dat pola sinalitum dak chine data hai asi dak thek pon long pon nalitum la turkimi academy jengkha punalitum thek pon loi lapen west Karbi Anglong location banalitum dak details pelang podingo location bang nil dak jumna pon ikpo asidak location banale tum dak thek ponompo west Karbi Anglong Assam lapen situation weekend mate vacancy nalitum ap kicheng pelang dam iklona afrangsi nalitum dak pelang dam igon number 1 bang kenale tum dak thek ponongpo vice principal nei lasi dak number of post bang dak ingsi wet jo lasi madule ning hang tum ta jogdun tame lapen maximum qualification lang dam lo pulte nalitum qualification bang dak maximum qualification BSc lapen B8 lapen BA BEdit lapen MA lahai hui ki untang ni mate Charlie tang ni lapen dak salary bang lang dam lo pulte salary bang 12,000 plus mate plus pulote athak dam thulang mo ako ong thulang pujalo salary bang ke asila dakta jogdun tame ning hang tum lapen ako next lang dam tunang number 2 dak lang dam tunang name of post bang nalitum dak theklongi TGT mathematics lapen B number TGT science ladak vacancy bang dak number of post banali tum thek molong po dak hini do asila dak la hini pulte dak flip post do lase dakta ning hang tum jogdun tame lapen education qualification lang damlo pulte nali tum maximum qualification dak BSc PCM lapen B.Ed pre-level la nai ki untang ning pujalo lapen dak salary bang nali tum thek molong po salary bang kadak nalitum 10,000
plus mate ako batula lapen number 3 long langdam thunang number 3 long bang kenang litum dak thek mon long pola postman bang a number tgt english lapen b bang tgt social lapen dak number of post mate vacancy bang dak tgt english long hinido lapen tgt social long hinido asinalitum dak jogdun tamel lapen education qualification bang dak ba ma ki untang nang abang pu abang pista lapen salary bang dak sabse kom hex tamel dak la plus pusitok lasi salary bang pajupen ako bathula dak nalitum ninghang pulati jogdun tame lapen dak number of number 4 long bang langdam tunang computer teacher pdgcl lapen dak number of vacancy bang ingsi wando lapen salary bang dak mention pan pelang mati pi pan pelang asinalitum daka ninghang hang tum dakta jogdun tame lapen date long langdam nang komantuan anse date dolang ma pulotenalitum la last date of resume submission bang 30 april 30 April and last date dolang lapen interested candidate may send their resume at the Atur Kimi Academy 2022 Gmail lapen ingsi dolang and dak la longsing tisho 20 gmail.com la sodim le nalitum paleta chok kali pulot nalitum email ban se send thek pulot nalitum dak thek ponloi la whatsapp word lapen whatsapp tro whatsapp number ta dak pl la so whatsapp long le nalitum documents lapen details sai hui bange send tame mate pitame lapen jong se direct phone pen jong se chingki bolte for any query candidate can contact las number dola dak number bang ni lipu pan pe post tame nalitum dak thek molong pola screen long screenshots tame and then na penaso pdf file jong se naing polte nalitum whatsapp bang stana hombre gon ni linang sen ekpo laso pdf file bang la hello pini oreng AWARSAI mate job bang a video APHUTHAK bang la hello la sinalitum kan ma share pon ektha ki share ta nam nang ne la pen pachini nang Karbi Anglong arlo coating jirtum jirpo jirpi kadu kavista ninghang hang tum pulte pa apply do nang la eli Karbi Anglong adang ta charlie ki thek tume dopik la si karjulong letum parjulong nang la si pinia video long mal anchola la pen sansana video kilang long veria phana letum la kai kes Karbi 2.0 channel bang subscribing on lapen la dung head notification banale tum ki berting ne da nang pola kalte mane video upload sta me long le dat ponale tum mate thek long le dat po la hello la si pinia video long mal an cholo mo next video long le chitong nang tangte do me thakme kado kave Karbi 2.0 along kelangara do an tame Kardom